majina ni Methusela Aminga, mimi ni mwanafunzi, nilimaliza mwaka uliopita na kutoka shule ya Nyaura, shule ya upili ya Nyaura. So I finished last time I got a bursary and also today I've come for one but now I'm applying for a driving school course. So I thank you so much governor for you have boosted us along mostly in our education as students. Last year nilipata moja ikanisaidia sana ikaniboost, nilimaliza form 4 na saa hii nina niko na hope sana nitapata hii ya kuingia institution ya driving school and I thank you for boosting us na ninakushukuru sana, asante sana. Rieta riane nkorokwa Peter Onsare Chweya, nairaneirie mbuya mono gavana ase ogotoa chibursary, naende natebire mbuya mono ase equerendo yaito eward yaito ya Bosongo. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono gavana.